Ɣɛn cï kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n ke Pathuyith cï bɛ̈n Juba, aca ke muɔ̈ɔ̈th. Wɔ dït kuɔn kek Nhialic, kuma Jonglei, ku Pathuyith, ku ruɛɛi ke pan Manyaŋdït, ke ca ke muɔ̈ɔ̈th rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. An tök guɔ arëët, an ë lɔ bɛ̈n tëmec, ee yan cath aa cök. Raan cɔl Ajïth Nhial Abiɛi, ee raan thiekic, wën liberator ë baai thɔ̈ɔ̈r. Debor ke ŋuan ake yök kek Anyanya One yic. Ku debor ke ŋuan kek acie SPLM, SPLA ke yen. So, aya tïŋ ë madhulum. Message aba luath we kuɔth Juba, can wek aa kuɔth dït kuɔth. Na kɔc yï bɛ̈ny Kiir ke ruɔ̈k lɔ ke cï thou, acïn dhil akɔɔr bï ruɔ̈k, because aka debor ke ŋuan ka cï bï ke yen. Kënë aca tïŋ warɛgɛ, wɔ bï jam ya, wɔ ye bïth kɔth thäär ya de. Ye raan cɔl Ajïth, ka ni muɔny Alian, ku ya muɔny Burjo. Amääth kënë kɔc kuɔ arëët. Ɣɔn cïn Alian nïm liääp, ku thɛ̈rkë kënë acie. Go kɔɔr yen go ke jɔ̈ɔ̈r, ku jël aɣɔ, ler kek awiny bum. Na le ler ku jiëk ë yök, go thiic wärkë, yeŋö riääk baai? Ke kë cï riääk ke kɔc jäl nuaan ë juɛɛr. Go lueel, oo. Ë röt thii ke 11, acïk bï yen mɔny jur, bï ke kual awiny bul agut bï ke bɛ̈ɛ̈i Juba. Ku raan ë methul ke röt thii ke 11, ke raan cɔl Keny Biöör Sultan. Ë kɔc wäär kek aa paan ë Burjo nɔm ënë. So, wɔ cï riääk ë tɔ̈ wɔ Burjo. Mɛnh thoŋden cï döŋ. Wɔ bï Nhialic da cɔɔl, acä mɛnh thök, ke bï ya kul, bï ya kul, bï ya kul, agut të kööl, kɔc luɔi, cä Ajïth Manyaŋdït. So, wɛl wɛl, ë wɛ̈t kuanda bɛ̈n wɔ mïth ka Ajïth, acie wɛ̈t diɛt tök. Kaka kuma, jam abï kuur cän wɔ nɔŋ kɔc cath. Manyaŋdït acïn këden cï riääk, because nhial, ë dhïth abiɔk ku rɔ̈ɔ̈r riëth, acï Manyaŋdït cɔɔl, ë wäär yic la nyic ku, ë wäär yic cä röt nyic. Acie dek miääu, ku acie ŋɔp taap, ke jam cä Ajïth Manyaŋdït. Maliu ke kä, au paan Ajïth au kuɛɛn. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th da yen ku wɔ ë wäär yic ke. Kɔc dït Pathuyith cï bɛ̈n Juba aca ke leec ku kɔc cï döŋ, special Kuɔl dït, cï lon piɛth arëët acï looi. Wɔ le cieŋ Nuur ya, wɔ ye thukul. So, wɔ kɔɔr kake Muslimin Nuur bä ke bɛ̈i. Dït tök yök kuany cï wɛ̈t wɔ kuany. Yïn Muslim. Mɔny Alianda Muslim ke bɛ̈nydït arëët. Ku ciɛk pec ë Muslim. Yïn ka cuk tïŋ man lɔ le Muslimin ka bä ke kɔc Bor acï Islam ka cï bɛ rɛɛc. Thukul yic ca yït man ë kɔc wɔ kony. Bï ke cïn bɛ̈i adë. So Nhialic abï ca piɛth guɔ̈p, ba wɛ̈t la tac apiɛth, wɔ kɔɔr Islamic University bï bɛ̈i. Kënë my request. Wɔɔk Jonglei, an ë liu, an ë jël pɛɛi nïn 68. An ë cï lɔ mat wɔ tiɛɛr raan cɔl Makuac. Wek cï ɣɛn atök, wɔ ke juëc. Raan cɔl Makuac ë tiɛɛr, ku anyɛckï wek kɔc kuɔ run cï tiɛɛr tuɔl. Ke bï a riɛŋ ë paanë. Ku en ke ya riɛŋ Greater Lou, ku en ke ya riɛŋ Greater Fangak and other areas. Makuac anɔŋ 1050. Kum kan. Ku ë dhuŋ thiin dhïth 99. Ku rɔt rëët. Ku wɛ̈t ye lueel, acie jam wɛ̈t dït lɔɔi. Aye lueel të ca taak. Yen ka nɛ̈k alar ɛn thïn jiëcduön, acï cäi riɔu, acï thiëëc ɛn ka nɔŋ jiëc. Ëmɛn thïn ë dhïth 99 kë jam ya. Apiɛth nöm ë mit, ku nöm ë jɔk, ku nöm ë tiɛɛl. Mat ke yiic, ke riääk abɔ̈. So, kɔc Nhialic akɔɔr kɔc lɔ̈ŋ arëët. Can akuma jɔk anyicku, ye bï thök ënɔ. Wɔ cï la jam yen ë dɔ̈ɔ̈r gam. Ku dɔ̈ɔ̈r na wɔ yen, anɔŋ Thureya ke, ku anɔŋ lɔ̈ŋ reny. Wɔ nɔŋ tït ɣɔn Bor, nɔŋ tït, nɔŋ tiɛɛn, nɔŋ tɔ̈ lɔ̈ŋ reny paande. Apiɛth nɔŋ tiɛɛn, nɔŋ Thureya den cï gäk kën sola de. Wa ler wak aya akuma, wa kɛn ke piny mɔ̈k, ku jɔku cath cït të rïth thɛɛr ke 11. Wa ler wak akuma de anɔŋ police, ku anɔŋ security. ku jɔl a yenɔm. Aɣan cï raan töŋ dɛ̈ në Greater Bor acä la yök, ke nyuur diäk akuma Makɔc yic. Ɛn cï la yök ya, ai ɣööt cä loi tënë matkë. Acïn raan cɔl Mathau acä la yök, cïn de Bor ke dhorou. Ë raandu, acï wɛ̈t ke Tuic acä ke yök ke rou. Acï kɔc Bor County yök ke diäk, acïn de Bor juëc arëët. Raan Liau acä la yök, cïn de Bor ke dhetem ënë. So, kë tɔ̈ kë jɔk kë tëtïï, raan looi cï këde jɔk, ba daai diɛt cï këde jɔk, aya woi cä ku nɔm thiɛɛl. So, ë dɔl agam. Ku dɔ̈ɔ̈r jɔk, acie ŋɔ̈th, thɛɛr cï lɔ̈k riääk ëman ë nɔm, kɔ̈k kɔ̈k alëu ke taar. Kënë kë cuk looi wään. Thok wɛ̈tdiɛ̈, alec wut Pathuyith ku lɔ len, Ruthii dhuk ciëën, White Army. Abɛ̈n ku riɛm kɔc, ku jäl yen yic quarantine cɔl Mariar. Mariar, Pancol Majak. Cïkë nɔm motor kɔ̈k bac ku jɔtkë gaŋde. Alec jɔt rɔl Deŋ Adöl ë tɔ̈ ke raan, akutnɔm leadership akëndït, yɛn a bäny Pathuyith ku kɔc kedhie. Wɛ̈t cï bï lueel, cï Akeny Deŋdït bï lueel ke deputy governor. Wëi ke mɛn aa cuk lööm ku wai akuma Jonglei ku wac Pathuyith de cän wek kën kërac taar, ë wek cï kërac taar, ke cï baai la liäp. Cän bï luɛɛl ë yök buny nɔm luel raan da ënɔ. So, kënë an akɔn karen wär në luel meya, ŋiɛc ciɛɛŋ duɔl. So, wëi ke mɛn aa cuk lööm, ku abï akuma Jonglei bï looi, kënë message në wek. Kërë wuɔ̈r, ku luar cï Kuɔl dït bɛ̈n wak cï yöök, ku jam wak kääc. So, abäk lɔ lɛ̈k en, ka luel Mamer thiëk ɣet maar, thiëk acuk looi la maar. Ku pïu adeu pa, lan tɔ̈ ku thiik kueer ala, jal lɔ gut Patiɔu. Ku pïu gokë lɔ deu tui ëbɛ̈n. Rian wäär kar, ke lɔ Panyagoor, wala ye Bor, cïn kë ber cath. Pïu adeu, rɛc adeu tiɔm, kënë luel anandï. Yen wɔ lui abï thiëk looi, yen ke të rɔ̈ɔ̈k këtï. Ana ye ɣɔ̈k cïk bɛ̈ɛ̈i ka cïth ke tëtï. Bï la nyuɔ̈th. Kɔɔr wala cï kɔɔr ke yïn bï dhil lɔ. Ai, acan ŋenyda cïn nïn ke rou la. Wäär cïn kɔc la ciëën, ke mafruk kɔc röt gel. Ke wɛi la jɔɔl, ku bï kɔc kuën wek, tënë, Madiŋ. Ye lɔ walai raan nɔ̈t, raan nɔ̈t, yïn akuma, yïn akuma. So, thïn ku ya rɛ̈m röt gel aya, can aca la jɔɔl, ke raan ca jɔl aye kuany cök. Wɛ̈t wën baai, wɛ̈t can aa luel aca nhiaar, can an lɔ baai tëtï. So, baai abï ɣau, wɔ Pathuyith. Akɔɔr ba lɔ baai, apur. Anɔŋ kë bï looi thïn, ku acï bï looi thïn, ke wek tɔ̈ Madiŋ tënë. Acï bï looi thïn, kaŋ Akuëi tɔ̈ Madiŋ, ku ka Biöŋ tɔ̈ Madiŋ, ku ka Alian tɔ̈ Madiŋ, ku Abuɔdït tɔ̈ Madiŋ, ku Juëc tɔ̈ Madiŋ. So, kɔc ala baai pïu adeu, pïu acuk ke nyaai, ku aya akuma Jonglei. Ku nyuc wël kut, ku raan cï jur cɔl jam, ku raan de cɔl rac ŋɔ̈ɔ̈r töŋ ŋɔ̈ɔ̈r acï la bɛ̈ɛ̈i thïn kenë makanat ke, jɔl a wadhara diɛm anin muk thul thiëk. So kɔc ala baai, ku pïu abuk ke nyaai, kɔc lɔ pur, ku kɔc rëër apiɛth. Mama Nyan Kɔr aca muɔ̈ɔ̈th, wɛ̈t piɛth cï lueel, wël në cï ke lueel tɛ̈ɛ̈n, I take away statement. Yïn bï jäl ke kë piɛth lɔ löm, ku ka yak wek kë piɛth kedhie, aka kɔc wuɔɔk. Thok wɛ̈tdiɛ̈, an cï jam arëët, I'm sorry. Ɛn, especially ɛn mäth ɣɔn, Makër Makuac ka nɔm panti. Ku ɛn mäth ɣɔn Ajith Manyaŋdït. Ku ɛn mäth ɣɔn Abdallah Mabior. Ku ɛn mäth ɣɔn Aron Munduk. Ë kööl an jam bɛ̈n ken commissioner. Ë piny kɛn ke gɔl ë tiak ke nɔŋ jam bɛ̈n kulu. Ɣɔn can bɛ̈n, acakë bï thöl piny ken, acakë bï yɛn keek. Can akɔ̈k mäth kënë. Ke an kënë lueel yïn nhial, piny kënë acï kör bäk tɛɛr, ku acï kör bäk cieŋ, ka cïn kë kuny week. So kɔɔr bï röt ɣɔn bäk cieŋ, ku piny kënë bï kɔɔr, raan bï looi, bï bäk kony. Wek aa yiën wok thök ëpɛ̈ɛ̈i, yen ke wɛl ë ba lueel, ku duɔ̈kkë tëër, ke piny wek piny. Thank you.